הבורא יתברך שציוונו להדליק נר חנוכה, שיעור 231, רל"א. רל"א איז ראשי תיבות ר' לייב אויערבאך. נו, ווארט אויף א מעשה באלד בעזר השם פון ר' לייב אויערבאך אינמיטן שיעור. האלט מען עמוד שצ"ד, פרק ה' שער הבטחון, אינמיטן דעם הבדל השלישי, האט מען געלערנט די פריערדיגע שיעורים א הבדל פון צוויי אידן וואס איינער שטארקט זיך אין בטחון און איינער האלט נאך פארדעם. דער וואס שטארקט זיך אין בטחון האט מען געלערנט אז ווי ער מאכט השתדלות גייט יא ארויס גוט, און ס'איז נישט ארויס וואס ער האט געוואלט, האט מען שוין ארומגערעדט די פריערדיגע שיעורים. דער פריערדיגע שיעור האט מען געלערנט א איד וואס האלט נאך פאר דעם לערנען אין די סוגיא פון בטחון, און מען רעדט פון ערליכע אידן, אבער ער איז נאכנישט צוגעקומען צו דעם, ער האלט אינמיטן לערנען אנדערע זאכן. איז ווען ער טוט השתדלות, מתעסק בסיבות, און דאס דארף מען דאך טון, חובת הלבבות הייסט דאך טון עפעס א השתדלות צו אנקומען דער צינור הברכה, וברכך בכל אשר תעשה שטייט אין די תורה, עפעס דארף מען דאך טון. איז האט ער מצליח געווען, האט מען געלערנט דער פריערדיגער שיעור, איז ער משבח די ארבעט, ער משבח זיך אליין, ער משבח די השתדלות, ער נוצט נישט דעם כח הביטחון, ער פארגעסט אז איינער פון אויבן גיט אים די כוחות צו דעם. דא האלט מען ווייטער דער סיום פון אשר איננו בוטח באלוקים, זאגט ער ואם אינן מועילות לו, א איד וואס ער שטארקט זיך נאך נעבעך נישט אין ביטחון, האט נישט געטאן אין די סוגיא, ער איז געבארן געווארן אין אזא סארט מצב, וואס מען קוקט אלץ אויפן טבע, ער זעט אוודאי מען נוצט אפ דעם אייבערשטן, ביים סוף זאגט מען אוודאי דער אייבערשטער האט געהאלפן, דער אייבערשטער וועט העלפן, אבער ס'איז נישט דער הודו לו ברוך שמו אז דער גלייך ביים אנהייב דער טאן אז מען גייט צו גלייך אזוי ווי ער האט אונז געהייסן ווי דער רבי איז אונז מדריך גאנץ פרק ד' אז מען דארף צוגיין פאר א השתדלות אז מען דארף וויסן פארדעם השם מתפלל זיין און זיך בוטח זיין, די גאנצע זאך האט מען שוין ארומגעלערנט די פריערדיגע שיעורים ברוך השם. איז איינער וואס ער שטארקט זיך נאכנישט, זאגט ער ואם אינן מועילות לו, ער האט געארבעט אין אזא סארט ארבעט און ס'איז נאך נישטא, ס'איז נישט געווען די הצלחות, ס'איז נישט ארויס לפועל וואס ער האט געוואלט, יניח אותן וימאסן, ער גיט עס א לאז אפ און ס'ווערט נמאס ביי אים די ארבעט, וואס איז? ס'האט נישט געקלאפט, איין מאל צו צוויי מאל צו דריי מאל, איי צען מאל יא, 100 מאל יא, און אפאר מאל נישט, ער ווערט גלייך פארלארן, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין, כ'האב סתם משקיע געווען א שעה, צוויי, א טאג, צוויי, ער לערנט נישט אפ ריכטיג די זאך, אונז האט מען אינגאנצן אנדערש אויסגעלערנט האט מען געלערנט ביי די הייליגע הדרכה פון פרק ד', וישוב חפצו מהן, ווערט אים נמאס, צו ער האט געארבעט דארטן א וואך, צו א חודש, ער גייט שוין זוכן א אנדערע צייט. א אנדער פלאץ און א אנדער באלעבאס און א אנדער ארבעט, אזוי פארלירט ער א חלק פון זיין לעבן, וואס איז דא אזא חשוב'ע זאך וואס הייסט צייט, און דער אייבערשטער וויל אים יא געבן א ברכה וברכתיך בכל אשר תעשה, ער וויל אים געבן דארטן הצלחה, ער איז אים מנסה די תקופה, ער געבט אים נישט קיין הצלחה אין די, פארוואס קוקסטו נאר אויף אויף היינטיגן טאג, אפשר ווארט דיר אפ עפעס א אינטערעסאנטע הצלחה באלד וועט עס אנקומען, ווי מען האט געלערנט פריער, האסט געטאן דיין זאך, איז אפשר באלד אנקומען די געלט דורך אנדערע סארט אופן וואס דו האסט דיר גארנישט איינגעפאלן, אבער אז ער ווערט ברוגז, ער ווערט נערוועז און ס'ווערט אים נמאס, גיט ער עס א לאז אפ. מיר האבן נישט אזא אינטערעס אזוי פיל צו ארומרעדן פון די נישט קיין גוטע. ווען מען רעדט עפעס פון די נישט קיין גוטע זאך, האבן מיר דאך א גאנג א גאנצע צייט אין שער הבטחון ברוך השם אז מען וויל צוצוקומען צו מרובה מידה טובה, מען וויל א גאנצע צייט זיך מחזק זיין, אוי אז דער עיקר איז אז ווער ס'שטארקט זיך יא אין בטחון, ווייל די וואס זיי טוען נישט אין בטחון לערנען דאך נישט בכלל דעם שער הבטחון, אזוי רעדט מען דאך דא, און זיי הערן זיך בכלל נישט איין די שיעורים און זיי קריגן נישט איין אין קיין השגחה פרטית אז ער טוט נישט דארטן, ער זאגט איך האב אנדערע דאגות לאז מיר אפ, ער דארף טון אין ביזנעס, ער איז פארנומען א גאנצן טאג, ער האט שטענדיג תירוצים פארוואס ער קען נישט זיך אייננעמען און ער קען נישט לערנען, ער קען נישט איין, איך האב נישט קיין צייט, וואס איז. אמאל אפשר א כ'האב אמאל א שמועס אן בטחון, ווען טוסטו אין אמונה און בטחון, כ'ווייס נישט, אמאל הערט ער עפעס, דער דרשן רעדט אמאל עפעס אפאר ווערטער, הערט ער זיך איין. דער פשט אז ער טוט דאך נישט אין די סוגיא, וועגן וואס דארף מען עס וויסן? דער חובת הלבבות האט פארשטאנען אז א איד וואס לערנט דארף מען אים מחזק זיין און מעודד זיין אז זאלסט וויסן דו שטארקסט זיך יא, דארפסט וויסן וואס טוט זיך אין דעם צווייטן צד, ווי גוט איז דיר, ווייל דער יצר וויל דאך איינרעדן אז דו שטארקסט זיך, און לכאורה זעט מען א שיינע פאר מענטשן וואס זיי מאכן א רושם פון מכובדים און קען זיין זיי זיצן אין מזרח און זיי האבן די שענסטע עליות, און דו ווייסט גארנישט, ער מיינט אז ער טוט נישט בכלל אין די סוגיא. ווען זעט מען דער הבדל? ווען ס'עפעס האט פאסירט ביי אים, מ'זעט ווי ער גייט ארויס פון די כלים און ער רעגט זיך אויף און ער פלאצט און עפעס האט פאסירט, דא זעט מען דער הבדל, מ'זעט קלאר, מ'קען עס זען אמאל טאג טעגליך און אמאל ווען מ'פארט, מ'פארט נסיעות און ס'טוט זיך, און בפרט ווען מ'פארט א לענגערע נסיעה, אין דעם זעלבן אוטא וואס זיצן מענטשן, מ'פארט א נסיעה פון, מ'וואוינט אין ירושלים, מ'פארט אין מירון אפאר שעה. האט פאסירט עפעס א זאך, איז אפאר מענטשן רופן זיך אן, מען פרעגט פאר דעם דרייווער, פארוואס ביסטו אריינגעפארן דא, האסטו געדארפט פארן פון דארטן, יעדער איינער זאגט א דעה, נישט יעדער איינער, קען זיצן איין מענטש לעבן צווייטן, איינער רעגט זיך און רעגט זיך, קוק וואס האט דא פאסירט, ער ווייזט דארטן אויפן זייגער אז ס'איז זיכער אז ס'האט געדויערט די נסיעה לענגער א האלבע שעה, ווען ער מאכט פון דארטן, ווען ער גייט פון דארטן, ווער שרייט דאס? מען רעדט נישט פון א פרייער מענטשן. א פרומער מענטש וואס ער איז אנגעטון, ער גייט א גאנצע וועג מיטן שטריימל, מיט די אלע בגדי לבן גייט ער אנגעטון, וואס רעגסט זיך וואס שרייסטו? אפשר האט בורא עולם אים אריינגעפירט דא? וואס בורא עולם מאכט עפעס א טעות? ער ווייסט נישט פון דעם די גאנצע זאך? ער דער וואס ער פירט די מאשין ער שווייגט, אבער ס'איז אמאל דא מ'זעט ווי איינער רעגט זיך אויף און ער רעגט זיך און קאכט זיך, אויף וואס שרייסטו? אויף וועמען שרייסטו? קענסט איבערדרייען? יא די גאנצע די גאנצע אלע מאשינען שטייען דא. און דער וואס זיצט לעבן אים, ער האלט א שער הביטחון, צו ער האלט זיך איין א שיעור פון אמונה, צו קען זיין ער האלט זיך איין טאקע קיין השגחה פרטית, און פשוט ער וויל נישט לאכן, ער וויל אים נישט טשעפען, אבער איין זאך, די הרגשה איז א רחמנות אויף אים, ממש דו רעגסט זיך אומזיסט, קענסט עפעס מאכן? שטופ די ביין, שטופ דעם מאטאר, מיר זען צו דו קענסט, הייב אויף דעם מאטאר און טאנץ אריבער אויף די אלע מאשינען, וואס וואס שרייסטו וואס? מען קען אים גארנישט זאגן ווייל יענער קאכט. און אזוי וועט ער קאכן און שרייען און זיך רעגן א גאנצע צייט ביז ביז ער וועט זיך אויס עפענען. און דער אנדערער האט רחמנות אויף אים. ער ווייסט דא איז דא עפעס איינער א מנהיג, ווי דו מיינסט אז דער נהג פירט דאס, ער איז טאקע א נהג, אבער ער האט א מנהיג, ער האט א דרייווער, ער האט א פירער איבער אים. אזוי זאגט מען ביים ערשטן אני מאמין, הוא בורא ומנהיג לכל הברואים, ער הייסט אים פירן דא. דער וואס ער לערנט בטחון האט פשוט רחמנות אויף יענעם, דאס וויל דער רבי אונז זאגן, דארפסט זיך אמאל מתבונן זיין. דארף מען דן זיין לכף זכות, מען טאר אים נישט פארשעמען, מען טאר אים נישט טשעפען, ער וועט קומען פרעגן, טאמער ער וועט קומען פרעגן פארוואס רעגסט זיך נישט אויף, וואס ארט דיר נישט, פארוואס זיצסטו אזוי קאלטבלוטיג, יעדע מאל וועט מען אים ענטפערן, בסדר, ווען האסטו געלערנט די לעצטע מאל שער הביטחון, ווען האסטו אריינגעקוקט אין עפעס א ספר פון אמונה, כ'ווייס אלעס, וואס רעדן, מ'רעדט דאך אבער פשוט, נארמאל, ווי אזוי ווען, אה, אה, דאס איז די נפקא מינה, ביי דיר פשוט איז פשוט אז די וועלט קען זיך פירן פשוט. ביי מיר איז נישט אזוי פשוט, ניין, די פשוט איז אז ס'איז דא א בורא ומנהיג לכל הברואים, דו האסט זיך איינגערעדט אז פון ירושלים ביז מירון דארף זיין אפן אלע כבישים, אלעס דארף זיין אפן, און מען מוז פארן 2 שעה, דורכן די 2 שעה מיט 10 מינוט, דאס איז דאס, בורא עולם האט געזאגט זעץ זיך אריין דא און איך וויל דיר פירן פיר מיט א האלבן שעה, ביסט זיך אריינמישן, פלי ארויף אויבן און פרעג א שאלה פארוואס מען האט דאס געמאכט, דאס וויל דער רבי מען זאל זען. ס'איז פשוט א עידוד מיט א חיזוק פאר די אידן וואס שטארקן זיך אין בטחון, אז מען זעט דער הבדל פשוט פון איינער מיטן צווייטן, דאס איז די גאנצע מעשה. און ביי דעם הבדל דער דריטער רעדט ער מיוחד וועגן התעסקות בפרנסה, דער זעלבער פארן קען אמאל זיין אויכעט ווען מען פארט לאו דווקא וועגן מירון, מען פארט טאקע צו א פרנסה, מען מוז צופארן אין ערגעץ און מען פלאצט אוועק, יענער ווארט שוין אויף דיר, און עס באלד פארשפעטיגט און ס'וועט אויסקומען ביסט געפארן אומזיסט, בורא עולם ווייסט פון דעם. מען מוז נישט מכיר זיין אז בורא עולם האט געפירט די השגחה, גאר אינטערעסאנט, נאר ווען דו וועסט זען שפעטער ביים סוף, אה, א נס איך בין נישט געקומען פריער, ווען איך קום פריער אסאך מאל האט מען אין קו השגחה מענטשן דערציילן, אה, ס'איז נתברר געווארן ביים סוף אז ווען ער קומט פריער, אזוי ווי דער ערשטער פלאן, וואלט געווען אזוי און אזוי, ממש א נס, ס'איז נתברר געווארן אז צום סוף איז ארויס דא א שיינע מעשה, א שיינעם דאנק, בורא עולם וויל מיר זאלן געטרויען אז אפילו ווען מען זעט נישט, אפילו מען ווייסט נישט, אפילו מען פארשטייט נישט, צום סוף וועט מען נישט זען, און קען זיין ס'וועט זיין פארמאכט שוין דער דער גאנצער געשעפט וואס דו ביסט געקומען דארטן, און ביסט געפארן אומזיסט, און ס'הייסט נישט אומזיסט, דאס איז א חלק פון די השתדלות וואס דו האסט געדארפט טון. מען מוז נישט מען מוז אונז נישט יעדן מאל אויפווייזן פארוואס ס'האט פאסירט די זאך אנטקעגן אונזער רצון, אנישט ווערט בטל די גאנצע אמונה. דאס איז די גאנצע עבודה וואס מען ארבעט דא, וואס דער רבי חזר'ט אונז איין, און מען וויל מ'זאל זיך אריינבאקן אין הארצן. אזויפיל אזויפיל דוגמאות איז דא, אז וואס עס קומט אראפ בשעת מעשה דאס פליט ארויס. לאדם ארכי לב ומהשם אענה לשון, זאגט דער הייליגער רד"ק, אז מען וויל אמאל זאגן די ווערטער און ס'גייט ארויס אינגאנצן אנדערע סארט ווערטער, דאס וויל בורא עולם מ'זאל זאגן. דא רעדט מען אז ווען די דער וואס ער שטארקט זיך נאכנישט אין בטחון, אז ער טוט עפעס א השתדלות, אז זיך מתעסק וועגן עס זאל אריינקומען געלט ביי אים, און ס'איז נישט ארויס לפועל וואס ער האט געוואלט, איז ווערט ער שוין ברוגז און ער ווערט נערוועז וימאסון, קומט אויס אז עס ווערט ביי אים מאוס דער לעבן, ס'איז עפעס א עסק אזוי, אז יעדן יעדן פאר טעג בייט ער א פלאץ און ס'איז א נישט געזעצט, פשט אז אז ער לעבט אנטקעגן די אמונה, מיר וויל מיר דאך צוקומען צום מרובה מדה טובה, אשרי מי ווער ס'שטארקט זיך יא און ער זעט יעדע זאך שפירט ער אז בורא עולם מאכט אים דא אויפן בעסטן אופן, גייט אים גוט, מודה לה' האט מען גערעדט די פריערדיגע שיעור, ויודה לו כי יתברך אז ס'איז יא געגאנגען און גייט אים נישט ווי ער האט געוואלט זיין פלאן האט מען שוין געלערנט, ווייס ער אז ס'וועט אנקומען זיין פרנסה כשירצה ה' מאיזה ענין שירצה. האט טאקע אריינגעקלונגען א איד ר' לייב אויערבאך פון חוץ לארץ, דער האט א לאנגע נומער אין טעלעפאן, ער וואוינט אין חוץ לארץ, קען נישט נאכזאגן אלע שטעט פון וואנעט דאס איז, נישט אזוי ווי מיר נישט גאר אינטערעסאנט, איך קען נישט אלע שטעט פון די וועלט, אבער דא רעדט א איד לייבל אויערבאך, נו, שלום עליכם, א גרויסן דאנק פאר די שיעורים, מיט קו השגחה, מיר האלט מיט, זייער פיין. און ער זאגט אז ער איז א סופר שוין א גוטע פאר יאר, פארשטאנען אז ס'רעדט זיך שוין וועגן צוויי צענערס, ארום 20 יאר שרייבט ער שוין סופרות, ברוך השם זאל ער מצליח זיין. און נאכן געבן א דאנק מיט מזל טוב וואס מ'האט גערעדט ביים שיעור 229 רכ"ט, פרעגט ער צו כ'בין מסכים ער זאל לאזן א הערה, מ'קען אים מעיר זיין עפעס, אוודאי וואס פאר א שאלה, הערה מיט א אלף, הערה מיט א עין, אלץ איז מען מקבל ברצון, אוודאי, אז מ'רעדט פארן ציבור מעג דער ציבור האבן הערות, און מ'דארף זאגן און מ'דארף אויסהערן. ער זאגט אז מ'האט פארגעשטעלט אין שיעור 229 אז. מ'האט פארגעשטעלט דא וועגן דער נושא וואס איז דא וועגן פרנסה, אויב ס'האט נישט מצליח געווען איז דער איד וואס שטארקט זיך אין בטחון אז טאמער איז א סופר און האט געשריבן פרשות פון תפילין צו מזוזות און ס'איז אים פסול געווארן איז ער אפילו האט געטון זיין גאנצע השתדלות און האט איבערגעקוקט און האט געשריבן די שמות בכוונה און האט איבערגעקוקט אלץ בסדר און צום סוף אז ס'איז געווארן פסול ס'האט זיך אויסגעגאסן טינט אזוי האט מען פארגעשטעלט דארטן דער דמיון וואס איז ארויפגעקומען. לייגט ער עס אריין אין גניזה און ער נישט ברוגז אויף קיין איינעם, נישט ער רעגט זיך אויף אויף זיין קינד, און ער האט נישט קיין טענות פארוואס די טינט האט זיך אויסגעגאסן, זאגט ער, איז ער געווארן מרוגש, איך האלט ממש אינמיטן שרייבן די סופרות און כ'האב געהערט אט די מעשה רעדט זיך ממש וועגן מיר, איז וואזשע וויל ער מעיר זיין די הערה? דערציילט ער, ער זאגט אז האסט געזאגט אז ס'ווערט פסול די מזוזה, לייגט מען עס אריין אין גניזה בשמחה רבה, און מ'זאגט כך גזר מלך העליון און מ'פארט ווייטער אן זיך אויפוועקן. אויף דעם האט ער א הערה, זאגט בדידו הוה עובדא, ס'פאסט נישט פאר זאגן א שיעור אין שער הבטחון מיט אזא פרט, נעמען א מזוזה אריינטון אין גניזה, נישט דאס איז די מטרה וואס בורא עולם האט געמאכט, דען דא אזא זאך אז א טאטע וויל אז א קינד זיינע זאל האבן א נזק אין די פרנסה? יעדער טאטע וויל די קינדער זאלן מצליח זיין בפרט אין עבודת הקודש, ער טוט א השתדלות, אה! אידן דארפן דאך האבן מזוזות מיט פרשות און מגילת אסתר מיט נביאים מיט ספר תורה, מ'דארף דאך עס האבן. זאגט ער בדידו הוה עובדא, ער האט א מזוזה וואס אין פסוק האט זיך אויסגעגאסן טאקע טינט נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען כשר אינגאנצן, זעלבע זאך א פרשה פון תפילין, ער האט עס געשריבן בהידור רב, האט זיך אויסגעגאסן טינט. זאגט ער אזוי, פארן קו השגחה טאקע פאר די פאר יאר, ס'האט אים שטארק וויי געטון, ער ווייסט נישט פארוואס דער אויבערשטער האט אים געגעבן אזא קלאפ, האט אים וויי געטון, טאקע אריינגעטון אין גניזה, ער האט געהאט שטארקע וויי, ס'האט אים זייער וויי געטון בגוף ובנפש, סתם ארויסגעווארפן צייט. זאגט ער אבער פון ווען איך הער זיך איין קו השגחה פרטית, וועגן וואס ביים שרייבן, שטייט דאך אין קל"ג אין שבת, זה קלי ואנוהו התנאה לפניו במצוות, דארף מען דאך שרייבן שיין, א קולמוס נאה, דיו נאה, קלף נאה, ממש איז דאך מהדר זאל זיין פאר וכבוד נותנים לשמו. אז כ'האב נישט זוכה געווען נאכן שרייבן מ'זאל ניצן די מזוזה אדער די פרשת, דארף מען מקיים זיין ווייטער זה קלי ואנוהו התנאה לפניו במצוות. וואס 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 טוט ער? זאגט ער, איז האב איך יעצט א הזדמנות א געלעגנהייט צו מקיים זיין. מקבל זיין דין שמים באהבה. אזוי ווי מ'האט אמאל ארומגערעדט אז דער מהרשא זאגט אז דניאל, ביי די מעשה פון דניאל חנניה מישאל ועזריה האבן געגאנגען אין פייער, שטייט דארט אין דניאל אז זיי זענען געגאנגען מיט די בכבוד'דיגע בגדים, שיינע בגדים, זאגט דער הייליגער מהרשא, פארוואס דאס נישט קיין שאלה פון בל תשחית? וואס הייסט? דו גייסט דאך צו פארברענט ווערן, זיי האבן דאך געוואוסט אז זיי גייען צו פארברענט ווערן, מ'האט זיי דאך געזאגט פארדעם אז מ'וועט זיי נישט ראטעווען, דער אייבערשטער האט דאך געשווארן פאר יחזקאל הנביא, מ'האט שוין ארומגערעדט ביי די שיעור פון דניאל. מקבל זיין דין שמים באהבה הייסט אז מ'גייט מיט בכבוד'דיגע בגדים, נישט מיט א בגד וואס מ'שלאפט מיט דעם. אזוי גייט מען אין פייער, מ'גייט מקבל זיין דין שמים באהבה, מקדש שם שמים זיין, און שפעטער האבן זיי געבליבן לעבן פארשטייט זיך. זאגט ער אז איז דער רבונו של עולם האט דאך געמאכט אז די מזוזה מיט די פרשה זאל ווערן פסול, דארף מען יעצט מקבל זיין דין שמים באהבה. זאגט ער, האסט גענומען, ניין, נישט אריינווארפן אין גניזה, ניין, אריינווארפן אין גניזה הייסט מ'האט זיך מתעלם געווען, מ'וויל פארגעסן פון דעם, איך וויל נישט פארגעסן פון דעם! ער האט דאך א סופר, האט ער געשריבן מיט א כתב פון סופרות, האט דאס איינגעראמט מיט א שיינע מסגרת רופט זיך אויס מיט א גלאז, ס'הענגט אנטקעגן זיינע אויגן ביי דעם ביי דעם פלאץ אוואו שגי סופרות, אה! ליגט דארטן איינגעראמט א פסל'ע מזוזה, א פסל'ע פרשה, וואס איז שוין געווען פארטיג בהידור רב שיין, און אויבן זאגט ער האט ער געשריבן מאת השם היתה זאת, היא נפלאת בעינינו, איך וואונדער זיך, איך ווייס נישט פארוואס, אבער ס'איז מאת השם היתה זאת. אין די רעכטע זייט האט ער געשריבן די ווערטער וואס מ'הערט שוין דא צענדליגער מאל ביי די שיעורים, התועלת והנזק מסורים ביד הבורא יתברך. אין די לינקע זייט האט ער געשריבן, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, מ'האט גערעדט בהרחבה ברוך השם אין שיעור ר ל, דער פריערדיגער שיעור האט ארומגערעדט ברוך השם, און אונטן האט ער געשריבן מיט גרויסע אותיות כי היתה סיבה מעם השם פון שיעור 52, דאס הייסט זה קלי ואנוהו, התנועע לפניו במצוות, ער האט א נייעם גאנג אין דעם, ער האט געשריבן טאקע צו מקיים זיין זה קלי ואנוהו, זאל זיין שיין מיט אלע הידורים. אז בורא עולם האט גוזר געווען זאל ווערן פסול, איז ער ווייטער ממשיך זה קלי ואנוהו, נישט אין גניזה, התנועע לפניו במצוות, אזוי איז מען מקבל דין שמים באהבה ברצון, כי היתה סיבה מעם השם, אה, ער זאגט אז יעדן טאג קוקט ער אויף דעם, ס'איז מחזק מיט א אמונה, שפירט ער אז דער אייבערשטער האט געמאכט דא עפעס א זאך, אבער ס'האט עפעס א מטרה. ער זאגט ווען ער לייגט עס אריין אין גניזה וואלט ער שוין לאנג פארגעסן פון דעם. אמת, האט טאקע אנגעווארן אפאר הונדערט דאלער, אבער זאגט ער דער רווח פון דער חיזוק פון די אמונה איז אים ווערט טויזענט מאל מער ווי די פאר הונדערט דאלער, ער איז מוסיף והולך נאך. ער זאגט וועלעכער טאטע אין די וועלט וויל א קינד זיינע זאל האבן א נזק חלילה אין פרנסה? קיינער וויל נישט האבן קיין כשלונות אין פרנסה. איז אויב מיין טאטע דער געטרייער הטוב והמיטיב האט מיר געמאכט אזא זאך האט ער דאך א מטרה צו מיר מאכן גוט, דאס איז די גוט זאגט ער, איך ווייס פארוואס ער האט דאס געמאכט גוט, דאס איז די טובה, איך זאל עס געדענקען אלע טאג, קוקן אויף דעם, זיך מתבונן זיין, און ער זאגט בקול רם ונישא, פארן שרייבן זאגט ער, אלץ וואס כ'האב געשריבן דא זאגט ער איבער די פאר ווערטער, כי היתה סיבה מאת השם היתה זאת, ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ער לייגט צו אז. יעדן מאל וואס ער זאגט עס ארויס, מער האט ער נישט קיין גרייזן, ס'ווערט נישט מער פסול ביי אים, זיין עבודת הקודש קלאפט ביזן סוף. און פארוואס זאל מען אריינטון אין גניזה א פסול'ע מזוזה, מ'קען דאך מאכן א קידוש השם מיט דעם, געוואלדיג, וואס וויל ער פון מיר? ער זאגט אז ער איז מעיר טאקע אויף שיעור 229, אבער ער וויל שטארק באדאנקען אז דאס איז די פירות פון קו השתקה, מיט דעם וואס ער הערט זיך איין די שיעורים פון שער הביטחון, אשרי העם שככה לו, געוואלדיג! אה! פון יעדע זאך קען מען זיך אפלערנען עפעס א גוטע זאך, כ'האב זיך שטארק געפרייט צו הערן, און ס'ראוי לפרסם. דאס הייסט אזוי, אז ער האט גענומען די זאך וואס האט אים נישט געלונגען, נישט נאר ער איז נישט געווארן צובראכן פון דעם, אסאך העכער, אסאך זיסער און געשמאקער, ער מקדש שם שמים מיט דעם, מ'קען דאך עס אויסנוצן יעדע זאך, א נייער דערהער אין א זאך וואס ס'קלאפט נישט. מיר פארן, מיר גייען, מיר טוען אסאך זאכן, דער פריערדיגער שיעור האט מען ארום גערעדט כל מה דעביד רחמנא לטב עביד ס'איז געווען א מחיה, אה, מענטשן האבן געקומען געבן גריסן אז מען האט שוין געזאגט צענדליגער צענדליגער מאל די וואך אין שטוב, אנשים נשים וטף, אה, אזעלכע סארט שיינע ביטויים פון ביידע מעשות, לטב עביד, דו ווילסט ניין און איך וויל יא, דו זאגסט יא און איך זאג ניין, מען האט זיך געמאכט עפעס א גאנצע שפילערייקעס איז געווארן פון דעם, מען האט עס גוט דערהערט. אבער דא איז געווארן עפעס א נייער דערהער. אז מיט דעם וואס ס'האט נישט געלונגען, נישט נאר ער זאגט גם זו לטובה ולטב עביד, ער מאכט א מעשה פון דעם, ער מאכט א מצב פון דעם, ער זאגט אז די מטרה, דאס אליין איז גענוג די מטרה, מענטשן זאגן איך ווייס נישט וואס איז די טובה וואס דער אייבערשטער האט פאר מיר געמאכט אזוי אז ס'זאל מיר נישט געלונגען, קענסט דאך זאגן יא, ווייל ער וויל מיר מחזק זיין מיט אמונה, אה, אויב דורך דעם שטארק זיך מיט א אמונה און זאגסט לטב עביד אז דאס איז פאר מיר איך זאל עס געדענקען, איז דאס נאך א מעשה וואס דו קענסט נאך וואס באשרייבן, קענסט נאך וואס צועפענען, איז דאך עס געווארן א קידוש השם, איז דאס על נפלאותיך וטובותיך שבכל עת ולאו דווקא ווען ס'האט געלונגען, וטובותיך שבכל עת איז א נייער געדאנק אז ווען ס'געלינגט נישט, צו עפן עס, מאך א מעשה פון דעם, אזוי ווי אסאך מענטשן האלטן אין זאגן אז מ'דארף אריינזאגן אין קו השגחה, מאכן א עקסטערע קוועטשער פון די אלע זאכן וואס ס'האט נישט געלונגען און מ'ווייסט נישט פארוואס. רוב מעשות אין קו השגחה איז דאך וואס מענטשן זאגן אריין צום סוף, געוואלדיג, כ'האב גערעדט צו אים און די ישועה איז געקומען פון א צווייטן, צום סוף, כמעט אלע מעשות קומט ארויס אזוי. נו, אסאך מענטשן זאגן מ'דארף אריינטון, מענטשן זאל זאגן כ'האב פארשפעטיגט, כ'האב נישט געלונגען, ס'האט פארלארן די געלט, און ביז דא איז די מעשה, לטב עביד די מעשה האט זיך אפגעשטעלט. ווייטער דארף נישט וויסן וואס איז געווען צום סוף, אמאל זעט מען און אמאל נישט, און רוב מאל זעט מען נישט טאקע, זאל וויסן אז דאס איז עכט א השגחה. אט שטייט מען ערב פרשת וישב, וישב, ערב שבת, ס'איז דאך שבת וואך איז שוין פון טבת, מען רעדט שוין, מיר בענטשן דעם חודש טבת מיט חנוכה, וישב איז דאך א זאך וואס מען האט שוין גערעדט די פריערדיגע יארן, אבער למעשה אז מען האלט זיך צו דא מיט השגחה פרטית, וישב איז דאך אז מען טראכט אריין אויף איין קליין רגע'לע, איין נקודה, א יסוד אין השגחה פרטית איז דאך ממש געוואלדיג, ס'איז שווער צו אריבערגיין פרשת וישב מיט די גאנצע פרשה פון יוסף הצדיק און נישט רעדן עפעס א ווארט פון דעם, מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם אבער יעדע מאל דארף מען צוריק איבערפרישן. א יסוד אין השגחה פרטית, אלע קענען ווייסן די מעשה פון יוסף הצדיק מ'האט אים אוועקגעפירט און דער רבי אין חדר האט דערציילט, אלע רעבעס דערציילן אויס, אז וואס? נכסו צריבה לו די אראבער טראגן אה שמעקעדיגע בשמים גוטע ריחות, שטייט נישט דארט ווער מאכט א ברכה, מיני בשמים צו עצי בשמים צו עשבי בשמים צו הנותן ריח טוב בפירות, ס'שמעקט גוט, בשמים, זייער פיין זייער וואויל. מאכט רשי א גאנצן טראסק פון דעם, וועגן וואס דארף די תורה שרייבן נכסו צריבה לו, וועמען אינטערעסירט דאס וואס די אראבער האבן געשלעפט דארטן, צו העלצער, צו ביימער, צו בגדים, צו שמאטעס, מ'פארט דאך עפעס, נע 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 נע, אה, כדי שלא יריח אותו צדיק, אלזא, וואס איז די דרך, די וועג פון די אראבער אין די גאנצע וועלט, מיליאנען אראבער ימח שמם, זיי שלעפן אלעמאל נעפט, ס'איז א ריח, יענער ריח איז דאס, מ'קען נישט טיילען זיי, אזוי ווי ס'שמעקט פון זיי, אזוי שמעקט פון די נעפט צוזאמען מיט זיי, ס'פאסט פאר זיי. בורא עולם האט דאך געוואוסט שוין אז ביי די פאר אראבער דורך הישמעאלים וועט דארפן פירן א א זון פון יעקב אבינו יוסף הצדיק פון אזא טיפער בור און אים אריינפירן צו מצרים, דא וועט ער שמעקן בשמים, נו, וויפיל דרשנים האבן שוין געמאכט פרנסה מיט אזויפיל דור דרשות ארום דעם, אלע יאר וישב רעדט מען ארום דעם, אבי ס'האט שוין פארגעגאסן געווארן אסאך טינט וועגן דעם, אבער דא אין קו השגחה פרטית איז דאך עס א מצוה צו דערציילן, ס'דא דאך איין שטיק השגחה וואס רשי זאגט דא, יעדער איינער האט זיין גאנג, אה, אנדערע דרשנים האבן צוגעלייגט דא א שיטה פון קעלם, פון נאווארדאק, פון מיר, פון ר' חיים שמואלעוויץ האט געמאכט א גאנצע שיעור פון דעם, פון דרשנים אלע מגידים רעדן ארום, ס'איז געשמאק צו ארומרעדן וועגן דעם, אבער ס'דאך נישט לא המדרש העיקר אלא למעשה, מיר זאל עפעס אפלערנען פון דעם אז מ'פירט א מענטשן, די ערשטע זאך האט מען געפרעגט די דרשנים, די פריערדיגע גדולי ישראל, א מענטש איז אזוי צוקלאפט און צושטאכן און צובראכן ווי יוסף, וויי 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 ס'שטייט אין די תורה נאך אזא מעשה, אפאר פרשות ציט זיך, א געפערליכע מעשה, נו, אינטערעסירט אים אינמיטן וועלכע ריח דו שמעקסט, פיר מיר אהיים צוריק צום טאטן, וואס דאך א איום ונורא וואס טוט זיך דאך מיט אים, דאס דארף מען משבח זיין, דאס איז א שבח אז ער שמעקט דא איצטער גוטע בשמים. איז אנדערע דרשנים האבן געזאגט אז וואס איז באשערט, די גאנצע יסורים איז אים באשערט, די ביסעלע נישט, ניין, דאס ער דארף נישט שמעקן קיין ריח פון נעפט, בסדר, ער טאר שמעקן א גוטע ריח בשמים אז אין די ביטערניש וואס א מענטש האט אין די אלע יסורים די ווייטאגן וואס איז אנגעמאסטן יעדע זאך, וואס נישט קומט דיר נישט. איז דא נאך א וועג להאיר מתוך חשיכה, דער יצר קומט דאך און איינרעדן אזא מענטשן, אזא מענטש ווי יוסף הצדיק. געזעצט אויפן כסא המלכות, דען דא א געשמאקערע זאך ווי זיצן און לערנען חברותא מיטן טאטן יעקב אבינו, א זיידע יצחק, אזא יחוס בנן של קדושים, אברהם יצחק יעקב, געוואלדיג! אה! אוודאי ס'גייט גוט! און דא האט מען אים משפיל געווען אזעלכע סארט השפלות איום ונורא אין א בור נחשים ועקרבים יש בו, ווער? די ברידער, מ'פירט אים אריבער, מ'שלאגט אים, שטייט אין ספר הישר, אין קבר רחל, די גאנצע אריכות וואס טוט זיך. נו, קומט דער יצר און רעדט אים איין, אפשר הער שוין אויף מיט דיינע מעשיות, מיט די אמונה, מיט די בטחון, וואס דרייסטו א קאפ, זעסט דאך שוין ס'העלפט דיר גארנישט דער גאנצער יחוס מיט די רבי'שע טאטעס, מיט די זיידעס, מיט די אלע, הער שוין אויף, לאז שוין אפ, זאג שוין ארויס דעם פסוק, וואס דרייסטו א קאפ מיט די אלע מעשיות. נו, א מענטש איז צובראכן און צוקלאפט, ער שפירט אז ער האט זיך נישט אין וואס צו צוהאלטן, שיקט אים בורא עולם אריין א ליכטעלע אינמיטן דעם חשכות, אה? וואס זאגסטו אויף דעם? גיב א טראכט אריין, מיליאנען אראבער שלעפן נעפט, און דא האט מען דיר אויסגעשטעלט, אה אה, יעדע רגע ציסט דער אטעם, על כל נשימה ונשימה תהלל קה, ס'שמעקט געשמאקע ריחות, זעסט דאך אז בורא עולם פירט עפעס, ער מאכט דיר ליכטיג אינמיטן דעם חשכות, דאס איז אויף צו דערמאנען, מ'קען דיר נאכנישט דערציילן אלעס. ער האט נאך נישט געלערנט יענע מאל פרשת מקץ ויגש, יוסף האט נישט געוואוסט אז באלד ווארט אים אפ צו זיין מלך אין מצרים. מיר כאפן נישט קיין גרויסע התפעלות פון די מעשיות פון יוסף, ווייל מיר ווייסן אז ס'איז א מעשה, און ס'איז, ווי זאגט מען עס, סיפור בהמשך, ווארט צו די אנדערע וואך וועסטו זעהן א שיינע מעשה מקץ ויגש ויחי חזק חזק און ס'פארט ווייטער, אבער ווייסט נישט די יציאת מצרים אלע יאר די זעלבע מעשה. נע, יוסף הצדיק האט נישט געוואוסט פון דעם, במילא אז ער שטייט אין אזא השפלה ווי ער געפינט זיך אין אזא שווערן מצב, רוקט מען אים אריין א ליכטעלע, שטייט א מענטש און טובל'ט זיך אין חובות, ער אנה אני בא, וואס זאל ער טון, א מיליאן דאלער חובות, ער קען זיך נישט א ריר טון, ער גייט אין גאס, רבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, איך צו עסן, צו טרינקען, לחם לאכול ובגד ללבוש, וואס זענען מיינע קינדער שולדיג, ער רעדט עפעס אזוי צום אייבערשטן, אינמיטן בייגט ער זיך איין האט געטראפן 500 דאלער, ס'איז זיכער הפקר. הפקר שטייט אויף דעם הפקר גמור לכל מאן דבעי. אין הכי נמי האט אים נישט געראטעוועט, ער דארף א מיליאן. אבער די 500 דאלער קען אים יעצט ראטעווען, וויפיל דער דאלער איז נידעריג אז ס'האלט שוין באלד גארנישט מיט גארנישט, אבער אויף צו היינטיגן טאג צו עפעס עסן קענסטו נאך איינקויפן אויף שבת מיט דעם עפעס. דאס הייסט א אור להאיר מתוך חשיכה, עפעס ווארפט מען אים אריין עפעס א ליכטעלע ער זאל זיך שטארקן דא אין אמונה, אה, מ'האט דיר אינזינען. איי, בסדר, צואווארטן, ס'איז דא עפעס א פלאן, איינער פירט דיר דא, און ווי ער האט דיר געגעבן די ליכטעלע אינמיטן די חשכות, ווייס ער וואס ער טוט, דא איז דא א פלאן, מען קען דיר נאכנישט דערציילן אלעס. להאיר מתוך חשיכה, מ'שטייט דאך יעצט ערב חנוכה, אט קומט א חנוכה אויף דער וועלט, אה, מ'גייט שוין אנצינדן, איי געוואלדיג, מ'דערמאנט זיך די בחור'ישע יארן, מיט 40 יאר צוריק, חנוכה תשמ"ב, מ'האט געלערנט אין ישיבה גדולה, זיך גערופן מצוינים אין ירושלים, איז פלעגט מען דארט מאכן אלע יאר א מסיבת חנוכה איינע פון די נעכט, און דער ראש ישיבה מיט די מגידי שיעורים האט געזעצט און צוזאמען געזונגען שירות ותשבחות, הבוחר בשירי זמרה, און פארשטייט זיך מען וויל עפעס צוקומען צו דעם חנוכה, האט יעדער איינער גערעדט עפעס א דרשה, א חלק געווען די רמים פון ישיבה און די ראש ישיבות, און א חלק געווען די בחורים. געדענקט מען אז דער ראש ישיבה זאל זיין געזונט, הגאון רבי יהושע דוד טורטשין שליט"א, איז געדענקט מען די דרשה וואס ער האט געזאגט עפעס איינע פון די יארן האט ער געזאגט טאקע יענע מאל מיט א 40 יאר צוריק האט ער האט אנגעהויבן דעם רמב"ם פון סוף הלכות חנוכה, זאגט דער רמב"ם, מיט דעם שליסט ער צו דארטן די זמנים ביים סוף, מצוות חנוכה צריך להיזהר בה כי היא מצוה חביבה מאוד מאוד. האט ער געזאגט אז מען טרעפט נישט אין רמב"ם אז זיך נישט מתבטא ביי יעדן יום טוב אזוי, יעדן יום טוב יעדע מצוה קען מען זאגן אז ס'איז חביבה מאוד מאוד, עפעס איז דער רמב"ם ארויס פון זיין גדר און האט זיך פארברייטערט, מען דארף להיזהר דארף מען אויף גאנצע אויף די גאנצע תורה מיט די גאנצע שולחן ערוך, וואס עפעס האט דער רמב"ם עפעס זיך פארנומען דא מיט מצוה חביבה מאוד מאוד, נו כדרכו של דער ראש ישיבה רבי יהושע דוד מ'איז געווען צוגעוואוינט האט געהערט שיעורים ביי אים. ער פלעגט אנהייבן אזוי רואיג און ביז אפאר מינוט האט אנגעהויבן צו קאכן און טאמער ס'איז געווען עפעס א עקסטערע מצב האט אנגעהויבן צו קאכן ער האט גענומען שוויצן אז ס'איז געווען ממש א כל רמ"ח איבריו ושס"ה האט אנגעהויבן צו קאכן דאן האט ער געזאגט אז ס'איז בהכרח מוז מען זאגן אז דער חביבה מאוד מאוד פון רמב"ם. מיינט נישט נאר דער אנצינדן די ליכטעלע יעדן טאג, אט די פאר סעקונדעס וואס מ'גיט א צינד אן דעם ליכטל און געגאנגען ווייטער, אפילו מיטן זיצן א האלבע שעה. ער האט אונז מסביר געווען אז ס'מיינט דער גאנצער 8 טעג, די גאנצע 8 מאל 24 שעות, 192 שעות פון די גאנצע 8 טעג, און ס'איז מראש ועד סוף, און יעדן יום מוז דאך זיין אז איין טאג איז צוויי מאל, דער פשט אז ס'איז מוסיף והולך, אז ס'איז דאך א גאנצע כסף, חביבי מאוד מאוד זאגט ער אז אלע עניינים מיט אלע הלכות מיט אלע דברי חז"ל הקדושים בענייני החנוכה וואס איז אזוי ווי ס'איז מפורט אין על הניסים ועל הנפלאות, דער הלל וואס מ'זאגט אלע טאג, און די דברי תורה מיט די שירות ותשבחות מיט סעודת מצוה, אזוי האט ער געקאכט און געקאכט אז אז אלעס איז חביבי מאוד מאוד, און ס'האט איבערגעלאזט א געוואלדיגע רושם וואס האט עס באארבעט אזוי אז ס'איז נישט נאר דער עצם מצוה אזוי ווי אלע מצוות וואס מ'האט געמאכט די מצוה און מ'גייט ווייטער צו אנדערע מצוה, ס'איז ארומגענומען דא 8 טעג וואס מ'האט נישט נאך אזא געלעגנהייט אין די גאנצע יאר א מצוה זאל זיין א גאנצע 8 טעג זיין אלע ושירות ותשבחות וואס זענען ארומגענומען אין דעם. נו, תלמידים דארפן דאך צולייגן נאך און נאך, מעג מען דאך מוסיף זיין. אם כך הם פני הדברים אז אלע הלכות חנוכה איז חביבים מאוד מאוד, דארף מען מדייק זיין טאקע אין יעדן פרט פון די הלכה. אלע יאר ווען מען לערנט הלכות חנוכה, מען קומט צו תרפ"א, דא עפעס איין שורה'לע דא וואס איז טאקע חביב מאוד מאוד, דארף מען מאכן א טראסק פון יעדע זאך, און קען זיין מענטשן לערנען דאס, מען גיט א פאר אריבער, אנדערע מערקן עס נישט אפילו, אבער מען דארף זיך אמאל אפשטעלן טאקע, אפשר אין קו השגחה פרטית בהשגחה, דארף מען זיך אפשטעלן ביי דעם סעיף, צו חביב מאוד מאוד איז דאך אלעס. שרייבט דער מחבר אין תרפ"א אז אין שול פירט מען זיך מוצאי שבת קודש מוז דאך זיין אלע חנוכה דארף זיין א מוצאי שבת האט מען דאס צוויי מאל צינדט אן נר חנוכה אין שול פאר הבדלה און אין שטוב זאגט דער רמ"א כל שכן בביתו מדליק אחר כך מבדיל פריער זאל מען אנצינדן נר חנוכה שפעטער הבדלה שהרי כבר הבדיל בבית הכנסת שוין געמאכט הבדלה אין שול נישט אין אלע שולן מאכט מען הבדלה. נו, ברענגט מען שוין אראפ דא אז דער משנה ברורה זאגט ובבית דעביד כמר עביד דעביד כמר עביד, אז מ'איז זיך מטריח און מ'קומט אריין קוקט אריין אין דעם חפץ חיים אין ביאור הלכה, האט ער א אינטערעסאנטע שורה דא, זאגט ער טאקע אין שול זאל מען נישט משנה זיין דעם מנהג, אלע האבן זיך אזוי געפירט, להדליק נר חנוכה קודם, און מ'זאל זיין א פרסומי ניסא די פאר מינוט וואס מ'געפינט זיך נאך אין שול. ובביתו ברענגט ער אראפ דעביד כמר עביד דעביד כמר עביד יעדער איינער זאל מאכן אזוי ווי ער וויל, אזוי ווי זיין טאטע האט געמאכט, אזוי ווי דו ווילסט, וואס איז דיר באקוועם. פירט ער צו נאך איין שורה סוף תרפ"א אין ביאור הלכה, וגם בפרי מגדים כתב, חפץ חיים ברענגט אראפ די פרי מגדים, דאין לגעור על שום אדם, נישט אנשרייען קיין איין מענטשן. כי יש לו על מי לסמוך. אז מען קומט צו צו אזא שורה גיט מען א טראכט, רבונו דכולי עלמא, וואס פאר מין סארט הלכה איז דאס? קענסט דאך עס מאכן פאר די הלכה, דער גייט אזעלכע אזעלכע ציצית, אריינגעטון מיט צוויי לעכער, צו מיט איין לאך, צו מיט, עס איז דא אזויפיל סארט מנהגים ביי כלל ישראל וואס מיט דא יעדער איינער האט זיינע עניינים, עפעס דא האט זיך אפגעשטעלט עפעס. דער חפץ חיים זיך מטריח צו אראפברענגען דעם פרי מגדים, זאגט דער הייליגער פרי מגדים, ווען מען לערנט דאס איז מען מקיים זכור ודברת בם, א דאורייתא, אה, אין לגעור על שום אדם, נישט אנשרייען קיין שום מענטשן, וואס שרייען, ווער שרייען, אויף וואס שרייען, דו צינדסט דאך אן די חנוכה ליכט פריער, און שפעטער די הבדלה, אוי האסט געהערט, דיין שכן מאכט הבדלה פריערט, אוי וויי, דארף ארויסגיין א הפגנה, רבותי, קומט ארויס מאכט א מחאה, גיוואלד, וואס איז געשען? כ'האב א שכן מאכט הבדלה פאר חנוכה ליכט, און וואס זשע איז איך מאך אויכעט אזוי? ניין! מיין טאטע האט געמאכט הבדלה פריער, חנוכה ליכט פריער, אה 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 צו שרייען קולות, לגעור, קען מען נישט שרייען. מיר ווייסן גאנץ גוט אז די שולחן ערוך איז געמאכט געווארן צו מ'זאל וויסן ווי צו זיך פירן, שטייט הלכות, אז טאמער ס'וועט נישט שטיין וועט מען נישט וויסן וועט מען מאכן פארקערט, ס'שטייט וואס מ'זאל יא טון, אז נישט וועט מען מאכן נישט, ס'שטייט וואס מ'זאל נישט טון, אז נישט וועט מען מאכן יא. וואס וואלט פאסירט ווען דער פרי מגדים שרייבט עס בכלל נישט? וואס ביים פרי מגדים האט געהאט שכנים וואס זענען אזעלכע צודרייטע מענטשן? וואס וואלט מען געהערט אז א שכן גייט איין ביים צווייטן און ער קלאפט און האט שרייען האט אויסגערופן מיט א רמקול, רבותי איך בין מוחה אויף דיר! וואס איז געשען? איך פארשטאנען ברמיזה, כ'האב געזען אז דו האסט געמאכט חנוכה ליכט פריער, שפעטער האב איך געהערט בתור שכן ווי דו מאכסט בורא מאורי האש מיט בורא מיני בשמים, שרייט ער אים אן, נא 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 נא, דער פרי מגדים לאזט נישט! דארפסט נישט אנשרייען, הלכה אין לגרור על שום אדם, יא וואס איז, יש לי על מי לסמוך, א געוואלדיגע, לכאורה האט עס קענען האט אונז געטון א טובה, בדרך צחות, א מענטש וועט ארויפקומען אויבן וועט מען אים פרעגן האסט מקיים געווען די שלחן ערוך? נאך נישט די גאנצע שלחן ערוך, ווער קען מקיים אלע הלכות, אלע הלכות ווער קען מקיים זיין, משתדל געווען, הלכות, איין הלכה האב איך מקיים געווען, אפגעלעבט 100 יאר אויף די וועלט, כ'האב נאך קיינמאל נישט אנגעשריגן קיין איינעם נישט, נישט מיין משפחה, נישט קיין ברידער, נישט קיין שוואגערס, נישט קיין שכנים, נישט קיין חברים, כ'האב קיינמאל נישט אנגעשריגן מיין שכן פארוואס ער האט געמאכט פארקערט ווי מיין מנהג, איך מאך חנוכה ליכט פריער און ער מאכט הבדלה פריער, אדער פארקערט, די מקיים, ער האט מקיים געווען די הלכה בהידור רב, אה, א געשמאקע הלכה, מיר באקומען שכר אויף דעם. אפשר דאס אויף צו אפלערנען אויף נאך אפאר זאכן אפשר. אפשר לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הקהל כולו יצא. וואס אינטרעסירט דיר וואס טוט זיך ביי דיין שכן? וואס אינטרעסירט דיר וואס טוט זיך ביי יענעם? איש וביתו צינד זיך אן, ווילסט עס באקוועם, מאך חנוכה ליכט פריער, ווילסט מאך הבדלה פריער, צו תודה בשאינו תודה תודה קודם, צו פרסומי ניסא איז פריער, וואס דיין טאטע מיט דיין זיידע האט געמאכט, ווילסט מאך ווי דיין טאטע מיט דיין זיידע, אנדערע זאגסט אפילו נישט קיין אל תטעו, מאך וואס. כל אחד יש לו על מי לסמוך, אין לגרור, אין לגרור שום על דבר, אפילו האט משנה געווען פון זיין טאטן מיט זיין זיידנס מנהג, מאך וואס דו ווילסט, ס'וועט נישט זיין קיין גרעסערע גן עדן צו האסט געמאכט הבדלה פריער, צו חנוכה ליכט פריער, יש על מי לסמוך, דארף ארלעדיגן מוצאי שבת ביידע, וואס דו ווילסט מאך, מאך באקוועם אזוי, איז נאכנישט גרייט דאס, מאך די אנדערע זאך. קען זיין דו קענסט מאכן איין יאר אזוי איין יאר אזוי, עס צו זיין עצה ווי אלע פוסקים, אבער לדרכינו למדנו, פארוואס זאל מען אנשרייען? אפשר דארף מען אפלערנען עפעס אויף א גאנץ יאר, מען זעט אסאך זאכן, צו ביי די שכנים, צו ביי די חברים, צו מנהגים, צו זאכן, וואס שרייסטו, וואס ווילסטו האבן פון דעם, יש לו על מי לסמוך, ער האט, דער פוסקים האט געפרעגט, ער האט א רעבן, ער האט א רב, ער האט א גדול, קען זיין ער האט געלערנט מער ווי דיר, וואס ווייסטו קענסט אלע מנהגים, ס'דא זאכן וואס ס'שרייט ארויס ממש נגד הלכה, אוודאי, דא שרייט ער אין לגרור, מיר ווייסן גאנץ גוט ווען ס'איז לגרור, ווען מ'דארף יא אנשרייען שטייט נאך מפורש אין מחבר אז א איד וואס רעדט בחזרת הש"ץ און ער איז סך שיח זכולים וגוערין בו, אוואו ביסטו וגוערין בו דארטן? פארוואס שטערט דיר נישט אז יענער זיצט און קאלעקאטשעט און רעדט און פאפלט דארטן אינמיטן קדיש חזרת הש"ץ? דארטן נע, דארטן איז אים שוין דן לכף זכות, אפשר רעדט ער וועגן פיקוח נפש, וואס איך ווייס נישט, שוין ארומגערעדט, אבער דארט איז שרייבט ער, און דארט האבן אנדערע זאכן וואס ס'לערנט אים איז גוערין בו. קען זיין מ'דארף זיך אפלערנען פון דעם אז אין לגעור על שום אדם אוואו מ'דארף נישט, האסט זיך נישט וואס צו אריינמישן, דארף ער זיך אפלערנען פון דעם, און ס'איינע פון די הלכות וואס אויף דעם זאגט דער רמב"ם מצוה היא חביבה מאוד מאוד, פשט אז ס'איז די אלע הלכות, נישט נאר אנצינדן די ליכטעלע, ס'איז אלץ ארום די אלע הלכות, זאל זיין מצוה חביבה מאוד מאוד. שטייט מען איצט אין א עקסטערע חנוכה, אין א חנוכה תשפ"ב, וואס מען ריכט זיך אויף דריי ספר תורות די קומענדיגע שבת מקץ, מען זאגט פון צדיקים אז שטייט דאך געשריבן אין זוהר הקדוש ווען מ'נעמט ארויס א ספר תורה איז שטענדיג א עת רצון, און ווען מ'נעמט ארויס צוויי ספר תורות איז א טאפלטער עת רצון, איז געווען צדיקים וואס זיי פלעגן מאכן א טראסק שוין פון אנהייב יאר, אחוץ שמחת תורה וואס מ'נעמט ארויס אלע ספר תורות, מיט דריי ספר תורות. אבער אז דער אייבשטער איז מזמין בהשגחה נפלאה אז מאכט זיך אמאל אפאר יאר וואס ס'איז נישטא, אבער די יאר תשפ"ב איז דאס דא צוויי מאל, סך הכל קען עס פאסירן דריי מאל, שבת חנוכה און שבת ראש חודש אדר, יעדע מאל איז ראש חודש מיט די פרשה מיט שקלים, און שבת ראש חודש ניסן, די יאר תשפ"ב בעזר השם איז דאס צוויי מאל, שבת חנוכה איז ראש חודש, און די זעלבע זאך שבת ראש חודש ניסן וועט זיין. שבת החודש, כדי ס'זאל פאסירן צוויי מאל, אז מ'קוקט אריין אין לוח, די קומענדיגע מאל נאך 21 יאר, תת"ג, וועט עס זיין בעזר השם נאכאמאל, ס'קען פאסירן נאר א יאר וואס א שנה מעוברת, און אויב ל' כסלו וועט זיין שבת, נישט אלע יאר דא ל' כסלו, דעמאלס כסלו איז א חסר, אויב ס'איז שבת ווייל ווייל טבת שבט אדר ס'קען נישט זיין אז די גיך זאל זיין. א וואך צייט זאל זיך בייטן די ראש חודש און ס'גייט דאך א סדר זונטאג מאנטאג א גאנצע וואך אז ס'איז א שנה מעוברת און ל' כסלו שבת ווי די יאר ראש חודש ניסן זיין נאכאמאל דריי ספר תורות מען זאגט אז ס'איז א עקסטערער עת רצון אוואדי מ'האפט שוין אז מ'האט שוין גערעדט א פריערדיגער שיעור אז לפי דעם רמב"ן דער איינציגער ראשונים רמב"ן און רבינו בחיי וואס זיי זאגן קלאר אז די לעצטע 200 יאר פון אלף השישי האט שוין מוזן זיין תחיית המתים וזה יהיה אחר הגאולה. רבינו בחיי בר' אשר האט ער צוגעלייגט אין סוף פרשת נצבים וואס דער דער רבי זיינער דער רמב"ן זאגט אין סוף שיר השירים האט ער געמאכט נאך 6 יאר, האט מען שוין גערעדט אז מיט 700, 800 יאר צוריק האט מען גערעדט וועגן 200 יאר פאר סוף אלף השישי צו 206, נישט קיין גרויסע נפקא מינה, ער רעדט וועגן 700 יאר צוריק, אבער היינט ווען שטייט אין תשפ"ב איז נאך 18 יאר ענדיגט זיך די 800 יאר, און לפי רבינו בחיי אז ער לייגט צו נאך 6 יאר דאס מיינט 206 יאר פאר סוף אלף השישי, איז דאס שוין ממש אט ס'שמעקט שוין די פעמי משיח שיבנה במהרה בימינו, ער וועט דאך אוודאי מקדש זיין על פי הראיה בבית המקדש, יענע מאל וועט שוין זיין שינויים, מסתם וועט יא זיין, ראש חודש וועט זיין אנדערש, נישט ווי דער לוח שרייבט, נו, משיח וועט שוין מסדר זיין אלע עניינים אויכעט. בכל אופן, צדיקים פלעגן רעדן אסאך פריער פון דעם, אז מען זאל נישט פארפאסן די טייערע סעקונדעס דער אוצר פון דריי ספר תורות, וואס איז א עקסטער עקסטערע עת רצון, מען זאגט איבער פון גרויסע צדיקים אז זיי האבן זיך פארנומען און געלאזט נאך אפן דעם ארון קודש, עד כדי כך אז ס'איז געווען צדיקים דערציילט מען אז זיי האבן געהייסן מענטשן וואס נארמאל קומען זיי נישט אין שול אין עזרת נשים אדער זיך אנשטרענגען און קומען טאקע מתפלל זיין עקסטערע תפילות און זיך אנווארימען אז ס'איז עפעס א עקסטערע עת רצון וואס די יאר האט דער אייבערשטער אונז געגעבן אין א שנת השמיטה אין שנה מעוברת אז א חוץ שמחת תורה דאס נאך צוויי מאל שטייט נאך מיט א יאר טאקע מיט גרויסע עת רצון'ס. גראדע דאך די יאר א שבת חנוכה וואס שטייט ווערט אראפגעברענגט אין תוספות אין ברכות דף נ"א רעדט מען דאך איז דאך דא א גמרא אמר רב זירא אמר רב אבהו אלע ווייסן עשרה דברים נאמרו בכוס של ברכה געפסק'נט אין הלכה הייסט אזוי אז ס'דא 10 פרטים ווען מ'מאכט א כוס של ברכה דארף מען האבן מען בענטשט ברכת המזון איז צוויי פון די 10 איז איינס אז נוטלו בשתי ידיו מ'דארף אויפהייבן דעם כוס של ברכה מיט ביידע הענט, און נאך א זאך ונותנו בימין, נוטלו בשתי ידיו זאגט די גמרא ווייל שאו ידיכם קודש מיט ביידע הענט שאו ידיכם קודש וברכו את השם האסטו ביידע הענט, אבער בלייבן דארף דער כוס אין די רעכטע האנט, און מ'טאר זיך נישט אנשפארן אויפן טיש, די דריטע זאך נאך א זאך ומגביהו מן הקרקע טפח ס'הייסט נישט דאס אנשפארן מיטן כוס די האנט אויפן טיש דארף עס אויפהייבן לפחות א טפח. פירט אויס די גמרא אין נ"א עמוד א' ביים סוף די לעצטע שורה, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ראשונים שאלו, ס'דא א שאלה פון אנהייב די גמרא, שמאל מהו שתסייע לימין, צו די לינקע האנט מעג צוהעלפן די רעכטע האנט צו האלטן דעם כוס. ראשונים שאלו הייסט אז ס'איז געווען א שאלה, ס'איז נישטא קיין תשובה. רב אשי דארף דאך שליסן די גמרא און מסדר זיין דעם גאנצן ש"ס. ער קומט צו די שאלה, גיט ער א זאג, הואיל וראשונים איבעיא להו ולא איפשיט להו, מ'האט געפרעגט א שאלה ס'איז נישטא קיין תשובה, דער זמן וואס האט זיך פון אנהייב די אמוראים פון אנהייב ביזן סוף איז דאך געווען א משך פון א איבער 300 יאר, און רב אשי איז שוין ביים סוף, ער דארף נישט מסדר זיין דעם ש"ס, און וואס איז היינט ס'איז געבליבן א שאלה אן קיין הלכה, ראשונים שאלו ס'איז נישטא קיין תשובה, רופט זיך אן רב אשי, שוין דארף מען שליסן די הלכה, צום סוף מישט מען אריבער דעם בלאט נ"א עמוד ב', אנן נעבד לחומרא, זאגט רש"י, די ערשטע שורה אויבן, שלא תסייע שמאל לימין בשעת ברכה, די לינקע האנט להלכה דארף מען מחמיר זיין, זאגט די גמרא, נעבד לחומרא, א חומרא פון גמרא, אז ווער ס'בענטשט ברכת המזון אויפן כוס, זאל א גאנצע ברכת המזון האלטן און דער לינקע האנט זאל אים נישט צוהעלפן. ביסט א אלטער מענטש מושב זקנים פון 100 יאר, זייער שיין ביסט געקומען צו א שמחה וויל דיך מכבד זיין, דארף מען געבן א צווייטן, אז מען קען נישט מסייע זיין, שוין. נו, וואס איז די גרויסע מעשה צו האלטן די פאר מינוט פון בענטשן? קוקט מען אריין אין תוספות, די לעצטע תוספות אין נ"א עמוד א', שמאל מהו שתסייע לימין, גיבט תוספות א פאר דוגמאות וואס איך רעד דא, נארמאל וואלט נישט געדארפט זיין אזא זאך, בסדר, האלט דיר די בעכער. גיבט תוספות א דוגמא, די ערשטע זאך רעדט מען אין כוסות גדולות, ס'דא א דוגמא, ער האט א גרויסן כוס, נו, מכבד געווען דעם רב מיט ברכת המזון, אוודאי האט ער א פשוט'ער בעכער, אבער וואס זאל מען טון, ס'איז געקומען דא א נדיב א ריזיגער גביר, און ער האט געברענגט א מתנה פארן רעבן, א בעכער, אבער א בעכער, העהעהע, כוס של אליהו איז צו קליין פאר אים, ס'איז אזא סארט בעכער וואס גייט דארטן אריין צוויי גאנצע פלעשער וויין, אוה, קען דאך נישט טשעפען דעם גביר, ער גיט דאך דא א מיליאן דאלער פאר די מוסדות, דארף מען דאך ווייזן אז מען בענטשט נישט זיין כוס, נו גיי האלט צוויי פלעשער אזוי פיל צייט אזא גרויסער כוס, איז דאס די שאלה צו די לינקע האנט מעג צוהאלטן די רעכטע. איין דוגמא, כוסות גדולות אסאך מער ווי חזון איש. נאך א דוגמא, אונזער חתן, שבת חנוכה תשפ"ב, זאגט תוספות. בראש חודש טבת שחל להיות בשבת שהוא בחנוכה, וואס איז? וצריך להאריך בברכת המזון, או, א לאנגער בענטשן, אלס וואס ס'שטייט ביים בענטשן דארף מען זאגן, אחוץ הרחמן יקים לנו סוכת דוד הנופלת, דארף מען זאגן דעם גאנצן בענטשן, על הניסים, מיט רצה, מיט יעלה ויבוא לאנג, איז היינט קוקט מען אן ווייטער מאדנע דער תוספות, קען שוין מיינען וויפיל געדויערט דער בענטשן נאך ארבע מינוט, ווייזט אויס אז אין זמן הגמרא און אין זמן הראשונים האט געדויערט דער בענטשן נאך אביסעלע לענגער, אהא, מ'האט געזאגט מיט כוונות, א לאנגער בענטשן צריך להאריך בברכת המזון, עפעס איין קלייניגקייט און ווער רעדט נאך טאמער ער צוזינגט זיך נאך בעל הניסים ער ווערט מרוגש, אה! ער האט דעם לאנגער על הניסים פון פיניע חזן, אוה! ס'טוט זיך! די וויזשניצער זינגען פיניע'ס חזן 18 מינוט כנגד חי חי הודוך ושבחוך. די באיאנער דאך זייער פנחס חזן, נו, זיי האבן צוגעלייגט נאך אפאר קוועטשעס, ביי זיי געדויערט דאס 22 מינוט דער על הניסים, כמנין כ"ב אותיות, מ'ציט און מ'ציט, אה, ממש א נחת! און קען זיין אויף א בענטשליך א זינגט אזא לאנגער און א זינגט די גאנצע על הניסים, הצד השווה שבהם וויפיל ס'געדויערט צו 18 צו 22, אלע גוטע אידן וואס זיי זינגען דאס, ווארעמען זיך אן ביי די געשמאקע ווערטער, מ'גיט א זאג ארויס א שירות ותשבחות פארן אייבערשטן, ואתה ברחמיך הרבים עמדת להם בעת צרתם. אה! מען זאגט דעם אייבערשטן אזעלכע געשמאקע ווארעמע ווערטער, במילא איז אים צו לאנג, דארף מען מסייע זיין דאס שמאל ימין, לאזט מען אים נישט, ניין, מאך א חומרא, מען גיט דיר צו א גייט דיר דורך א בענטשטע, נו, ווי זינגען געשמאק און לאנג להאריך בברכת המזון. האבן מיר א הזדמנות די יאר פרשת מקץ אז ס'איז געווארן א גאנצע תורה פון דעם, א תורה מיט א תוספות, נו איינמאל א פאר יאר פאסירט דאס, דארף מען זיך טאקע אנווינטשן, איי ברחמיך הרבים עמדת להם בעת צרתם, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים שנזכה ונחיה ונראה אלע השפעות טובות להדליק נר של חנוכה זאל זיין טאקע להאיר מתוך חשיכה, זאל אנקומען אלע געשמאקע אורות זאל זיין ליכטיג אין אלע שטיבער, געזונט, מיט ברכות והצלחות עד בלי די, רפואות און ישועות און שמחות ביי בתי כל ישראל, מען זאל דערהאלטן גוט די מתנה פון דעם ליכטיגן חנוכה, מען זאל גוט דערהערן די השגחה פרטית מיט די ניסים וואס מען רעכנט טאקע אויס מסרת גיבורים ביד חלשים די אלע זאכן איז דאך וואס אלס השגחות פרטית לאין סוף, אזוי ווי דער מדרש ברענגט אראפ, מדרש אין מלחמת החשמונאים, יהודה המכבי, זאגט ער, און מיט איין שאס איז געפאלן ביי אים 27,000 חיילים, וואס איז? בטחו בהשם! ער האט צוגיין לכתחילה מיט א בטחון, 13 בחורים שטייט, י"ג בחורים האבן געגאנגען אנטקעגן 40,000 ראשי גייסות. באיזה כח הלכו? ווי שטעלסטו איין? וואס הייסט מסרת גיבורים ביד חלשים רבים ביד מעטים? וויאזוי גייסטו בכלל געטאן אזא סארט זאך? ער גייט מיט א בטחון זאגט דער מדרש מפורש, רק עם בטחון זאל מען גאנגען, אוודאי מיט בטחון גייט מען אדורך די שווערסטע זאכן וואס איז בכלל נישט שווער, ווייל נישט איך פיר עס, נישט מיר מאכן עס, בורא עולם פירט שוין צו אלעס, פארלאזט זיך אויף אים, אהא ווייסט ער די אלע גוטע זאכן? אוודאי אז מ'איז זיך מתעסק נאך און נאך אין אמונה און בטחון, וועט מען זען אלע השפעות טובות ועל ידי זה יושפע שפע רב ברכות והצלחות עד בלי די. השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן.